Alhamdulillah, akhirnya saya menjadi kepala desa. Dan semoga apa yang diamanahkan dari masyarakat untuk saya berjalan dengan lancar, amin. Pak Desa, talakkareng deh. Pak De. Alhamdulillah ini, Ye, karena terpilih ki menjadi kepala desa. Betul itu, Ye. Mudah-mudahan kita menjadi kepala desa, na ada perubahan sedikit di kampungnya. Insya Allah, semoga apa yang diamanahkan kepada saya bisa saya jalankan dengan baik. Dan pasti saya akan memenuhi janji saya, sebagaimana misi saya adalah membangun desa yang adil dan makmur. Suruga ki, Pak Desa. Amin, amin, amin. Iya, Pak Desa. Pak Desa ro, dia sembarang mupaui. Tania pakkoro maksudku. Tetapi kata-katanya Pak Desa mulia sekali bagi kita semua. Gitu. Masya Allah. Kalau begitu pale Pak Desa pulang ka dulu di rumah karena banyak sekali mau kerja nih. Oh iya pale. Iya. Mari Pak Desa di. Iya, iya, iya. Iya, mari. De' ga naro maellu. De' naro pakutajeng na de' gagai. Kalau toni di stoe. Suku ya roko disuruh ko magatti, magatti kongka. Ukere di tete siaga de' gaga pi. Ngar sirona jama waddo. Arma sundek. Kemar apa juara? Weh, engkana, kasih. Aga tu. Maka kutu na musikal meni kuita dende. Enja pada mati munu de, bokala mana sedih mappada anu, ko kasasi. Hei. Iko kongkong hau liwat to. Maku ado. Pak iko do mai takale mani ko mai sedih tu mai. Kasih dah. Missa ni tu lalengnge kada pakoga. Ya toro waddo sesa paimeng lalengnge de. Maka tandi jama waddo ro. Iyo. Iya waseng ka rencanana biasa ro Pak Desa baru e. Ko menre i kepala desa, elo na jama ro laleng ja e. Tapi lettu mako kuita, de gafa gerakanna. Jaki mabbelle-belle mi alas to. Ah, de tu isseng ro ada. Jadi pakoga pale ro rencanana. Usul ka pako diloi di, dikutanangi kada magi re di anutta, janji-janjita. Makessing mo to ada. Mai ke tu. Ya sambarang mo tapi elo mo ko lao kira-kira ko. De ulle kapang iya pangka lo jama. Ko ka tuhai, ko tami masso elo mangera nappa talelo ko lao. Siapa tahu kamu warga lain ro. Mobbi, po engka lo jama kasi e. Magai. Pesan di pale cicale ko nala ko rumai. Angkang. Tapi siapa tahu si runtuk moka nana eno. Obbi bawang ni nana e. Atau warga-warga lain. Engka lo jama. Itu nama lele engka, makasih telo. Oke. Kabupaten Timur. Gagaku. Bagaimana cewek tidak tertarik-tarik sama saya? Kenapa gini gagaku? Deh, astagfirullah, masya Allah, tabarakallah. Tampang-tampang kaloma moto jadi fuckboy. Engka tu diaseng puji ale makkasolang. Sibuk patiko dah. Nakko boke kada luar sama ni sedih mette. Kalau mulut dakja saya berbicara do, masuk ke hati, turun ke bawah, keluar seperti angin. Daripada iko lembu-lembuan, de topa sadar diri. Umurnu malolo tapi tanjanu pa nenek-nenek. Yeh. Lalu di rumahnya. Ayo, sampai perkara, apa? Emang aku tuh mau bika. Kare dulu, caca do. Kare ko. Kare ko. Elo ko tulo dega. Elo ko laleng Pak Desa, Pak na engka anu na ready janji-janjina biasa talengka ko na tepati aro lalengnge majani. Oh, iya, balik deh, talo deh. Berhuri, Kak. Talo pale, lemu ko lah. Yo, yo, cek, Kak. Cek, Kak. Makare ni, jangan mulai karo, mabelek, Kang. Pale. Padenre koro kompas. Iya, pale. Pak, de' mitona cocok iye. Siaga ni anggaran desa pura dianggo. Ayo, ayo. Siaga mitoni are di pejabat iye, de' gaga mito anggaranna. Itani rumai terbaru. Tai. Siaga mpuleng ni masa jabatanna Pak Desa. Ya, majalan macole. Nampa motor baru. Iyo. De' na cocok mete di. Kira-kira lo kerja mai ke anggaran desa iye. Saya cerita mana? Gara-gara dina kapang ya di. Abin. Ate kulaleng ya di iye. Abin. Coba bentar. Assalamualaikum. Pak Desa. Assalamualaikum. Oh, Pak Desa. Buka nih. Waalaikumsalam. Aga tu mai masalah e? Sama ruak-ruak kale. Jadi Pak Desa ternyata pokoknya balik cule tadi. Ba. Ayo dolo, ayo dolo, pesenangi, aga tu masalah, engka kapan aku cak-cak dolo. Keren. Cak-cak dolo. Bagaimana ini, Pak Desa? Aro ta lalengnge maittani na talengka parijamai. Iye, Pak Desa. Metta toni sedding are di purata menre na de' gaga pergerakan. Apakah ini hanya janji-janji palsu yang dilontarkan saat kampanye dulu? Aga maksudnu maneng ro mappapokororang? Masalahnya ini, Pak De, dipilih jadi kepala desa untuk menepati semua janji-janjita. Tapi apa? Cerita belaka ji semua. Jaki pada moki aro kepala desa diolo e. Maega mi janji-janjina de' gaga bukti. Dikerja, Pak De, bukan dicerita. Aga mana maksudnu pokoro? Mending pede ko bola-bola. Lisu ko, lisu ko, lisu ko. Sembarang kale pau, lisu mana ko, lisu ko. Satu ji pasangku, Pak De. Kalau mau ki menjadi kepala desa, harus kita tepati komitmenta dengan janjita. Karena sejatinya itu kepala desa, Pak De, adalah dia yang bertanggung jawab dengan masyarakat dan membangun desa yang makmur dan sejahtera. Kalau janji bisa tonja.